Hello guys, aji bi moi la channel tu welcome kuri ase. Aji tu moikhan Phomching town la youth office bearers aro executive khan moikhan picnic jai na ase. To aji la vlogs tu bishi interest hobole ase. Moikhan ki khabo, ki lobo, etu sob dikhai dibo. To last tak sai dibi aro subscribe nakurina thaka khan subscribe kuri dibi, like kuri dibi. To chalo, sabo moikhan aji ki khabo sob dikhai dibo dei. Etu ki ase sai sabo. Etu tu boil ase, boil. Bishi interest ase. Aro etu tu chutney ase. Bishi taste hobo nishina dikhi ase. Photo mari ase tahan tu. Kina khushi na? Koi master ase moikhan la. Sabi, moikhan la youth president ase. Age pra gana kuri thakise tai. Tai bi bishi interest lagai. Aro etu VP ase. Khushi na? Aro ifale bi kha lua bishi ase, dikhai dibo, etu ki ase, khuli sabo. Etu bhat ase. Aro etu ki ase sai sabo. Etu bi bhat ase naki. Aro etu toh mangso main wala ase. Kinaka? To guys, piche te aro olop piche te kha lua bi dikhai dibo, moikhan kha lua bi. Sob ready kuri ase etia toh. Khabole shuru kuri ase. Ahi de, guys. Etia tu program dhuri ase moikhan. Hello guys, etia toh moikhan jai ase. Aro aji moikhan ja la toh, nodi la naam toh Digi River ase, Digi. Sob manu ahi thaki, etu river te toh. Mon town la bi, aro kote kote la hoile bi ahi thaki. Mon aro etu Longwa major la nodi ase. Kunuba ahibo mon jai koile ahibo pare. Etu pai jabole ase.